Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nazirin, aziya bicíbbar, Disemboror 16 tarík, 2021. Aziya dec bidecór kissú hóbor loiyóre onorar sámne así. Añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadawi. Nazirin, aziyar dec bidecór hóbor ólor moidde foóila hóbor óilde, Bangladecór azadir 50 bosór furti upolokke programor moidde házir óibolla buli Bangladecór sóforot asé de Bárotor ractropoti President Ramnath Kovindor sófor songi hísabe asé Bárotor Wozarote Hárejar sosib sekretari Harshvardhan Shringla midiya ólore e hotá hoiyé de, Bormattú nizor jan basaitó aiccé de Rohingya nagorik ólore faidar torika loiyóre, yáni esthayi somadanor maiddome Bormat ferot zaibolla buli modot gorí zaibo hoiyé Bárote. Borma ar Bangladecór bondú ractro hoiyóre foricito Bárote nizor bonduttóre hamot lagaiyóre ei somosto modot gorí zaibo hoiyóre wada diyé. Goto háliya buidbare Bangladecór ractropoti, prodhanmontiri ar Dhakar moidde sóforot Bárotor ractropoti Ramnath Kovindor songe boithókor fore sombad sommilonor moidde Shringla e hotá zanaiyé. Nazirin, aziyar arekkán hóbor óilde, Zatisongho Rohingya ólore nirafode hefazotor sáñte, nizor izzot sommanor sáñte tará nizor decót wafes zouk, yián sára oinno kissú nosá hoiyóre boyan diyé Bangladecór sóforot Zatisonghor hás numainda protinidhi Tom Andrews. Tom Andrews nizor ek sóptar sóforolla Bangladecót aiccé de eçe goto cómbar din, yáni Disemboror 13 tarikor din Bangladecót aiyóre Rohingya kemp ólot ar Bácon Sóror moidde zonor fore ek boyanor moidde e hotá hoiyé de, fura biccobaci ólottú e hotá noforon sa, Bormar tokriban 10 lak Rohingya nagorik ól nizor decór senabahini ólor átot jenosaidor cikar óiyore jan basaibólla óiyore Bangladecór moidde asroy loite, rifuji bonibolla buli baiddo óiye, mojbur óiye. Ei UN or hás numainda ibá nizor sóforor moidde sorkaror protinidhi ól loiyore dolaonor sáñte Bangladecór moidde asé de Zatisonghor torfóttu oinno oinno zimmadaror sáñte yó endilla susil somaj, endilla Rohingya ólor sáñte yó mulakat goijjé. Tom Andrews aró e hotá hoiyé de, Bormar fouj óle ítara iccakrito bafe, forikolpito bafe Bormar zonogonor manobadhikar longon goijjé, insaniyotor hélaf worzi goijjé hoiyóre rai zahér goijjé. Foran basaibólla hoiyóre Borma sáriyoré Bangladecót asroy loiyé de e Rohingya ólore fura duniyaiye zendilla niki somorton goijjé, modot goijjé, saport goijjé, añí yó ítarar moto manúic ólor sáñte deká gorí faronor duara añí nizore nize nizor uore gom gorí fohór gorír buli hoiyóre rai zahér goijjé. Zatisonghor hás numainda Bangladec sóforor cómor moidde Bangladec sorkare ze sóforolla cúzuk diyé, yiánolla buli hás gorí cúkuriya adai goijjé. Tom Andrews aró e hotá hoiyé de, ei sóforor maiddome Bormar mutaalleka zimmadar ólor sáñte sáñte endilla alami tonzim ól loiyóre ar endilla fura duniyair susil somaj, zara buddhiman somaj asé, foraleka ola somaj asé, ítarar protinidhi ól loiyóre deká gorar cúzuk óibo, ziyán gom gorí guruttofurno buli hoiyé, ahamiyotor hamil buli hoiyé. UN or e hás numainda ibá céce e hotá hoiyé de, añár ei sóforor moksod cúdu Rohingya ólor zubani fúnon, ar añár ze ekkán somorton asé, saport tarár foti asé, yiánore zahér goron, ar Rohingya rifuji ólore thekcoi ya dirgomiyadi faidar torika loiyóre esthayi somadanor maiddome tarár decór moidde ferot zaibolla kucíc goron añár zimmadari hoiyóre boyanor moidde hoiyé. Nazirin, aziyar arekkán beci taza hóbor óilde, 2019 salor Me macot Busidong, Rasidong, Mondur muktalif elakattú dalalor maiddome meçir laine Malaysia zaibor foñtot Indiyar hoyekkán raijjo koros gorár cómor moidde Mizoram elakar moidde dóra hái. Tará 24 zonor moidde 20 zon maiyafuain ar sair zon morotfuain accíl. Tará goto 2 bosór foijjonto e musibotor ziyólor sáza haçonor fore goto 3 din age, yáni Disemboror 13 tarikor din ítarare Guwahati ziyólottú eri diya giyé, ziín onorár sámne sóbi pec gorá zar. Ítara ehón UNHCR-or háwala gorí diya giyé, Dillir ofisottú ítarare zebáfe rehénumai gorá za, íbafe ítara cámnor monsuba plan ól banaibó buli zana giyé. Nazirin, aziya taza hóbor, abaró taza hóbor loi aiyí foijjontolla ejazot sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.